Co jest zwiedowne? Pójdźcie tutaj, pójdźcie. No jadymy. Były cysterski klasztor. Ponoć jest to najstarsze maryjne sanktuarium, prawdopodobnie pierwsze na Śląsku. Schreibnicie eli richtig. Roger miał ino 46 lat, kiedy umrzył. Oficjalnie umrzył na Herzschlag. No ale witam was, Rostomili. Dzisiaj proszę was do Raciborskiej Kuźnie. A wy abonirujcie mój kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, bo co tydzień genau w piątek o 6 wieczór nowe tajliki. Jeżeli też na Facebooku, Instagramie. Proszę was, dajcie przajka, dajcie komentarz, roztopierzejcie ten film, co by to szło. Dajcie nowy knefel, podbij do małych twórców, co by ten film richtig show, co by ta dobra nowina o Górnym Śląsku szła we świat. Jeżeli też na T-Public Śląsko Rajza, też Idea Szert Śląsko Rajza, Gyszeft, chcecie sobie kupić, roztomajte śląskie treski, mycki, szyldówy, paszki, proszę was, tak możecie wspomóc moja działalność dla Heimatu. Jadymy. Raciborsko-Kuźnia, Ratiborhammer po niemiecku, to miasto jako też miejsko-wiejsko-gmina we Raciborskim Krysie. W całej gminie kwateruje ponad 10 tysięcy personów, a w samej Kuźni kole 4,5 tysiąca. Początki osady to XVII stulecie. Miejski zakon to rok 1967. Do gminy okrom Kuźnie przynależą Rudy, po niemiecku Großrauden, Kozielsko-Ruda, Kleinrauden, Turze, Wallendorf, Siedliska, Zidel, Budziska, Bachweiler, Ruda, po niemiecku też Ruda, Jankowice, Jankowic-Rauden. We wszechobecnym cenzusie za roku 2021 we gminie Raciborsko-Kuźnia 21,37% personów zadeklarowało śląsko-narodowość. W Abstimmung ze 20 marca roku 1921 w Ratiborhammer 11 personów więcej było za Niemcami, to jest 50,3%. W Großrauden przewaga była większa, 66% personów wylowała Niemcy. Place te ustały w Reichu, w ramach prowincji Oberschlesien, co powstała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą 60 km na zachód od Katowic. Początki Ratiborhammer wiążą się ze powstaniem tu hutniczej osady Ziegenberg w pierwszej połowie XVII stulecia. Drzewiana rzeźba Antona Magnusa Szynawy, twórcy i właściciela huty w Ratiborhammer, tukej. Narodził się w roku 1810 w Koszęcinie, też na Górnym Śląsku robili my tam tajliki, a umrzył tukej w roku 1888. Grab familii Szynawa znajduje się na tutejszym cmentarzu. Denkmal zwycięstwa powstał w roku 1970, we 25. rocznica zwycięstwa, jak tu jest szrajbnięte nad faszyzmem. Wiemy, co nie nad faszyzmem, ino nad nazizmem, a nazizm to narodowy socjalizm, a komunisty to też socjalisty, no i z kuli tego tak manipulowali. Faszyzm był w Italii, faszyzm to Mussolini. No i mamy tego polskiego Adlera, i widzimy, jak ta korona je dokuplowano. No ale ten denkmal ma jeszcze insze tabule. 92 rok. Dla upamiętnienia tragedii ludzi naturalnego środowiska dotkniętych klęską największego w Europie pożaru lasów. Już nie raz my go dali o tych pożarach, one tutaj w okolicy były. Rok 1992 to jest rok też mojego narodzenia. No i to pamięć poległych saperów. 6 Batalion Powietrzno-Luftowo-Desantowy ze Gliwic tutaj usuwał we pobliskim lesie niewybuchy. No i w trakcie tej roboty genau 8 października roku 2019
zginęło 3 chłopów, wojoków, Tokarski, Lewicki, Olszówka. Za mną rzymskokatolicki, neoromański kościół pod wezwaniem Maryi Magdaleny, budowany w latach 1900-1903, zaprojektowany od słynnego śląskiego architekta Ludwiga Schneidera. Wiele jego kościołów my pokazywali. Ufundowany od Wiktora II Amadeusa, drugiego hercoga von Ratibor, drugiego fürsta von Korwej. Pierwszy kościół stanął tutaj w roku 1646, tuż na koniec 30-letniej wojny. Pod koniec 48 kończy się ta wojna, no a bołon drewniany. Wcześniej ludzie, co tutaj kwaterowali, łazili do Markowic. Dzisiaj to jest Stadtteila Raciborza. Proszę was do tego tajlika też, byliśmy tam ze kamerą. No i tam we Markowicach przy kościele był szynk. No i chłopy po mszy łazili do tego szynku, pili piwo, no i wracali łożarci do domu. W nocy, rano nie byli w stanie iść do roboty, baby się gorszyły, a co jeszcze gorzej, jedni wracali we poniedziałek do domu. Nie no, baby się gorszyły, bo i pun, właściciel tej huty się gorszył, bo chłopy nie były w stanie iść do roboty. No i z kuli tego w tym roku 1646 ufundowali tutaj kościół. No a potem, tak jak żech powiedział, stanął ten murowany, ten drzewiany, rozebrali w roku 1907. A przy kościele mamy dynkmal ku zocy poległych we I światowej wojnie. Mamy tutaj miana tych personów. No i dołożono tabula już we 90 latach na Boinie Skorzej ku zocy 185 ofiar II światowej wojny. No takie dynkmale my nieraz pokazywali. Stanął on w roku 1922, czyli w tym roku, kiedy zdecydowali się na potajlunek naszego Heimatu. Przypominam, ta tajla została przy Niemcach, no a to wszystko po śląskiej domowej wojnie i po Abstimmung. Przy kościele mamy jeszcze mały cmentarz, niemieckie miana, niemieckie szrajbunki roztomajte. Nie o wszystkich będziemy tutaj gadać, to jest zwiadowne. Pójdźcie tutaj, pójdźcie. Co tutaj mamy? Ruski, a tak richtig sowiecki grab ze gwiazdą, domyślę czerwoną. Posisew Iwan Iwanowicz. Narodził się w roku 1920, umrzył w roku 1945, 19 marca. Sowiecki wojok. No przy kościele takie coś, no to jest naprawdę rzadkość. No i widzimy Kiercka tutaj. Niedaleko kościoła mamy cmentarz, a na nim wiele zacnych grabów. Między innymi tutaj pochowany jest Anton Szynawa, o którym że dzisiaj godał razem ze swoją babą Marii Szynawą. Okrom tego narachował, że 11 grabów od Szynawów. Po mojej prawej stronie Kolmar Szynawa razem ze swoją babą Margaretą. Będziecie widzieć to wszystko we przebitkach. Jest tutaj też wiele innych zwiadownych grabów, no ale wszystkich wam nie pokorza. Werci się tutaj przyleźć, no i trochę połazić po tym Kierchofie. Jak widzicie, w Raciborskiej Kuźni mamy ulica Roberta Lewandowskiego, polskiego futbalera. Jest to pierwsza na świecie ponoć taka ulica. No szkoda, co jakiegoś śląskiego futbalera tutaj nie dali. Beispiel Ernsta Wilimowskiego. Znajdujemy się teraz już we Rudach przy Klajbance. Klajbanka założyli w roku 1899. I to jest tajla tej linii, co my pokazywali we Bytomiu, we Karbiu, Karp, Markowice, 41 kilometr. No i fungowało to do roku 1992. Zawarli to, no ale uratowali to tu wszystko i zaś zaczęło to fungować w roku 1994. Do 60. lat XX stulecia to był podstawowy środek transportu do tych ludzi, co we okolicy kwaterowali. Mamy dzisiaj tutaj banownia, mamy roztomajte wagony, mamy dampfmaszyny i
idzie jechać jedna strona do Stodu, w drugą stronę do stanicy, no i my do Stodu Zaroski pojadymy. 22 zł kosztuje ticket. Idzie drezyną, tutaj pojeździć drezyną ręczną, 5 zł za 10 minut. Są dwie drezyny, no i fajnisty plac to tutaj jest. Przypomnijcie sobie tajlik z Bytomia, jako my pokazywali tam ta klejbanka. No i nie rosło klejbance, my go dali, bo był to richtig ważny środek transportu u nas w Heimacie. Jadymy. Za nami były cysterski klasztor. Powstał on przed rokiem 1258, nie wiemy genau kiedy. Wtedy mamy pierwszy dokument. Lokacja powstała dzięki górnośląskiemu, łopolskiemu hercogowi Władysławowi Łopolskiemu. On schludził cystersów z Jędrzejowa, z Polski, tutaj na Śląsk. A te cystersy do Jędrzejowa przyszły ze Morimont, z Burgundii, a stamtąd ze Cité. No bo zakon cystersów powstał w roku 1098 w Cité. Cistercium po łacinie, bez to Ordo Cisterciensis, zakon cystersów. Wyodrębnił się on ze zakonu benedyktynów. Benedyktyny, czarne mnichy we czarnych habitach, cystersy biało-czarne habity. No i mamy na Górnym Śląsku, mieliśmy na Górnym Śląsku dwa klasztory. Tukej, no i nieskorzej powstał we Jemielnicy, Himmelwitz. Więcej było tego na Dolnym Śląsku. 6 klasztorów, dzisiaj istnieje ino jeden we Henrykowie. Głównie dzisiaj w Rzeczpospolitej cysterskie klasztory znajdują się w Małopolsce. No a kiedyś było ich jeszcze wiele więcej i we Wielkopolsce, i na inkszych placach. Klasztory cystersów powstawały przy rzekach. No i tutaj ten klasztor fundowali przy rzece Rudzie. Władysław Łopolski dał cystersom 7 dziedzin. Sprawnie gospodarowali tymi placami, no i założyli łoziem kolejnych. Utworzyli także rybniki przy rzece Rudzie, utworzyli tamy, kanały, no i dzięki temu fungowały tutaj huty żelaza, miedzi, szkła. Zajmowali się piwowarstwem, bartnictwem, produkcją drzewnego węgla. Cystersy uczyli tutaj ludność gospodarowania ziemią. To oni wprowadzali moderne technologie. Mieli naprawdę wiele zasług i do rozwoju naszego Heimatu. We XIV stuleciu zmajstrowali szkoła, a potem ta przyklasztorna szkoła
przemienili na gimnazjum. Prawdopodobnie pierwsze na Śląsku. Schreibnicie eli richtig tak jest. Klasztor rozwijał się dobrze do zaczątku XV stulecia. Potem od roku 1419 przyszły husyckie wojny. Tutaj no i na całym Śląsku. Klasztor był grabiony. Nie skorzy XVI stulecie. Reformacja, rok 1517. Część mnichów opuściła klasztor, przyjęła nauki Lutra i ściepła habit. No i zabrali ze sobą też cenne rzeczy. Dali od roku 1618 mamy 30-letnią wojnę. No i też zniszczenia, grabieże. A w roku 1625 zostało w konwencie ino 5 mnichów. Po 30-letniej wojnie, która zakończyła się w roku 1648, przebudowali klasztor w duchu baroku. No i on dzisiaj jest genau barokowy. Przebudowa była jeszcze w XVIII stuleciu. Dobudowali też na północ od klasztoru zamek dla łopata. W roku 1810 zarządzeniem pruskiego króla Friedricha Wilhelma III Hohenzollerna przyszła sekularyzacja klasztorów. No i wszystkie klasztorne dobra przeszły na skarb pruskiego państwa. Zakonniki musiały się stąd wynieść. W momencie ogłoszenia edyktu sekularyzacyjnego w klasztorze mieszkało 32 mnichów. Oraz musieli oni opuścić klasztor, no ale część z nich zostało jeszcze i służyło w farności, co powstała tutaj. Ostatni cysters stąd z Rudów umrzył w Janowic, w Cyprzanowie, w gminie Wielkie Pietrowice, za niedługo tam będziemy, niedaleko stąd. W roku 1856 kaj robił za faroża. No i przód po sekularyzacji zmajstrowali tutaj wojskowy lazaryt. A od roku 1845 napoczęli tutaj majstrować magnacko rezydencjo, a dawny klasztor stawał się zamkiem i siedzibą pierwszego raciborskiego hercoga. Wiktor I Moritz Karl von Ratibor, pierwszy hercog von Ratibor, pierwszy fürst von Korwej i princ zu Hohenlohe-Schillingsfürst. Tytuł hercoga dostał od pruskiego króla Friedricha Wilhelma IV Hohenzollerna. I tak napoczynał się nowy rozdział tego budynku w Rudach. No i trwał on do roku 1945. Przychodzi rok 1945, wpadają tutaj sowieckie wojska. No i zamek, jako też kościół, goreje. Kościół, o nim za chwilę, naruszone konstrukcyjne elementa, no a zamek zgorął. Zabezpieczyli ino te ruiny. W 70. latach XX stulecia odgruzowali to, no a dopiero w 1998 roku coś ich ruszyło. Przekazali to gliwickiej diecezji, czyli rzymskokatolickiemu kościołowi. Szkoda, co nie cystersom, no ale trafiło to do kościoła. No i napoczął się remont. Pierwszy etap skończył się w roku 2008. Rok nieskorzy powstał tutaj ośrodek formacyjno-edukacyjny gliwickiej diecezji. No i możemy dzisiaj to zwiedzać. Mamy wystawy w dawnych klasztornych i zamkowych wnętrzach. Kościół pod wezwaniem W niebo wzięcio Najświętszej Panienki. Pierwszy stanął tu jeszcze we XIII stuleciu, zaroski
pierwsze cystersy tutaj przybyły. No i prawdopodobnie był on drzewiany. Drugi kościół, ten dzisiejszy, powstał w latach 1300-1303 we wczesnogotyckim sznicie. Nieskorzy przekształcili go w barokowym duchu pod koniec XVII i na zaczątku XVIII stulecia. Pod koniec XVII stulecia dobudowali kruchta. Potem w XVIII stuleciu budowali Mariacką kaplicę, kaj dzisiaj znajduje się cudowny obraz, o którym za chwilę. No i wtedy też kościół, jako też klasztor zaczął goreć. No i z kuli tego przebudowali to już blank w baroku, no nie tak blank, bo będziemy jeszcze go dać gotycki sznit został. Dobudowali ta wieża, ten portal, to co dzisiaj tutaj widzimy. No i co? Kościół tak richtig jest gotycko-barokowy. Mamy, no tutaj widzimy co jest barokowy, no ale dali dryny je gotycki. Ze zadku też jest gotycki, mamy te gotyckie okna i tak dalej. Kaplica, co dobudowali w tym XVIII stuleciu jest barokowo. No i mamy te wszystkie łuki, tak wszystko mamy gotyckie. No ale ołtarze, co jeszcze? Ambona, obrazy, rzeźby, mamy już barokowe. No wtedy, kiedy zaczęli na początku XIV stulecia budować ten kościół, był to jeden z największych na Śląsku. No dzisiaj wydawał nam się mały. No ale to było kiedy? No 700 lat do zadku. W roku 1945, jako że już przodziej rzeknął, kościół gorął. No ale zaroski po wojnie w latach 1947-50 odbudowali go. Potem jeszcze renowowali głównie w 90 latach XX stulecia. No i dzisiaj kościół jest piękny, naprawdę zachwyca. Tu mamy ta kaplica, tu mamy głównonawa, wieża. No i w tej kaplicy, jako że wcześniej rzeknął, obraz, cudowny obraz Matki Boskiej Pokornej. Ponoć jest to najstarsze maryjne sanktuarium na Śląsku. Nie wiem, nie zweryfikował, że tak, że przeczytał, szajbnicie, jako tak richtig jest. Jako jest historia tego obrazu. Cystersy dostali go w Krakowie od górnośląskich hercogów Kazimierza i Władysława i ponoć przykludziła go do tego Krakowa bułgarsko-księżno Wiola, baba od Kazimierza. Rok 1228. Ponoć ten dzisiejszy to jest kopia tego pierwowzoru z XV stulecia. W Rudach jeżech trzeci raz, 3 razy przy Lajbance, 2 razy przy klasztorze. No ale wielokrotnie żech tutaj przejeżdżał, kiedy żech jechał dali na rajdzie. No i dziwał żech z autoka na ten Dynkmal. Dynkmal półzocy poległych w I światowej wojnie. Z Großrauden, czyli z Wielkich Ród, stąd, z Stodu, aus Stodol, ja? No i tu mamy jeszcze aus Kleinrauden, małe rudy, i genau kaj to jeszcze widzicie, aus Jankowic, Jankowic i aus Rennersdorf. Nie wiem, co to jest Rennersdorf, musiałby sprawdzić. No i mamy tutaj roztomajte miana słowiańskie, germańskie, Beispiel, Michna. No to słowiańskie, Duda, słowiańskie, Marek, no ale też germańskie, Hasenberg. Co jeszcze dali mamy, bo tak, no to byśmy musieli wszystko przeczytać. No ale na samym dole Aleksander Prinz von Ratibor und Corvey w 15 roku umrzał. Julius Roger. To znowu mój kanał, to nie pierwszy raz o nim słyszy, to znowu Śląsko Kultura, to słyszał już o Rogerze. Julius Roger narodził się w Niederstotzingen koło Ulm w roku 1819. Umrzył w lesie pod Rachowicami, też tajlik z Rachowic mamy w roku 1865. Tam mamy jego dynkmal. Genau tam my pod tym dynkmalem nie byli, bo daleko by trzeba iść. Pamiętam, kiedy my kręcili ten tajlik.
Jeszcze o jego śmierci będziemy gadać. No i Kim Won-bo, doktorem, przyrodnikiem, społecznym działaczem, etnologiem. No i przyjechał na Górny Śląsk w roku 1847, co by leczyć hercoga i jego familio, hercoga Wiktora I, Ratibor. No a potem wkrótce został królewskim radcą sanitarnym, no i działał tutaj, jako też we Pilchowicach i Rybniku. Po jego śmierci odewrzyli lazaryt we Rybniku, jego miana. Już my też kręcili tam film, kuchnicie se całką serię o Rybniku. Tutaj za chwilę o lazarycie będziemy gadać. No i wydał też taką książkę pieśni ludu polskiego we Górnym Śląsku. Tak genau się to mianowało. 2 lata po jego śmierci, 2 lata przed jego śmiercią to wydali we Breslau. Tutaj nie będziemy tłumaczyć całopolskiego, tak dalej. To się rozchodziło słowiański. No, etnolog badał to wszystko. Wiadomo, że to się rozchodziło o śląsko-gotka, czyli język inaczej. No toż tyle o Rogerze, no ale jeszcze o Rogerze nie kończymy. Genau pomiędzy tymi 2 dynkmalami mamy dawny lazaret od Rogera. Wybudowany w roku 1858 we historycznym sznicie z elementami neogotyckimi, przebudowany w roku 1910. No dzisiaj nie funguje jako lazaret, mamy szagnięty park krajobrazowy. No tu nie dojeżdża, co tak richtig dali krajobrazowe lub wielki, to się rozchodzi wiadomo o co. No tu leczyli ludzi albo za niewielko opłata, albo zdarma. A to wszystko dzięki raciborskiemu hercogowi. Ostatni punkt na naszej sztrece to cmentarz we Rudach. Założony w roku 1668 mamy tutaj kościół z roku 1906 pod wezwaniem świętej Maryi Magdaleny, no pod takim samym wezwaniem co we Kuźni. Przodziej był tu kościół ze końca XVII stulecia, drzewiany. Mamy tu wiele zacnych grabów, no ale idziemy do jednego. Genau tutaj spoczywa doktor Julius Roger. Ten grab ufundował Wiktor I Moritz Karl, pierwszy hercog von Ratibor, pierwszy fürst von Korwei. Roger miał ino 46 lat, kiedy umrzył. Oficjalnie umrzył na Herzschlag. No ale jedni podważają to i do dzisiaj klachają ludzie na temat jego śmierci, na temat jego ostatniego dnia, ostatniej godziny. Jedni gadają, co postrzelił go Jäger. Jak richtig było, myślę, co nie dowiemy się już nigdy. No ale erbowizna Juliusa Rogera je na Górnym Śląsku dali żywa. Tutaj we Rudach, jako też we Rybniku. Rostomili, dziękuję wam za dzisiaj. Kończymy ta rajza. Widzimy się za tydzień też ze tych placów raciborskiego kresu. Chowcie się, Pyrsk.